Avec Éveiller Nature, on fait des ateliers buissonniers tous les mois. Aujourd'hui, pour la première fois, on a fait du feu. C'est parce qu'à la fin d'une partie de rallye photo, on a trouvé le trésor caché. Ce trésor est caché à côté. C'était des pommes et une pierre à feu. D'abord, on coupe les pommes tout seul. Après, on fait une brochette. Et on trempe dans du sucre. Et c'est méga bon. Si vous aussi souhaitez animer des ateliers buissonniers, en famille ou en groupe, découvrez les films pédagogiques des ateliers buissonniers au fil des saisons, avec les vidéos détaillées de chaque étape de la séance, commentées afin de vous aider à vous adapter aux réactions des enfants et à construire vos propres séances. Chaque vidéo dure environ 18 minutes et fait partie de la formation Passeurs de nature, ainsi que les fiches de préparation et supports d'activités à télécharger. Inscription possible dès maintenant sur www.passeurdenature.com.